Náttúrulega hrikalega svekkjandi, er þetta búið ykkur í sumar? Nei, við erum ennþá berjast um Evrópusæti vona í, við erum ekki út úr þeirri baráttu núna með þessu. Við höfum svona reynt að ætlum okkur að reyna á Evrópusæti en við erum ekki alveg búin að gefa stuð við því en við höfum ekki séð svo titlinu til ég þannig það alveg ljóst að það búið og ást að meina það. Ertu sáttur við leik þinn að manna í kvöld? Nei, ég alls ekki sáttur. Ég var aldrei sáttur fyrsta leið tapa en ég var sáttur við hvernig við brugðust í hálfleik. Við náðum að loka á veikleikana sem voru í fyrri hálfleik. Við byrjuðum ekki nógu vel og ég var ekki ánægð með mína menn í fyrri hálfleik en ég verð að segja að mér fannst að leggja sig fram og sköpuðum færi til að jafna leikinn en það tókst ekki í dag og þess vegna ég náttúrulega drullu svekktur en ég ánægð með mína menn í seinni hálfleik en alls ekki heildarsvipinu liðinu. Hvaða veikleika voru það sem þið lokuðu á í hálfleik? Þeir hlóðu svolítið meira hérna á okkur hægra megin, vinstra megin á þeim og voru með yfirtölu á miðinni, spiluðum engan vængmann út á hægri og við vorum svolítið lengi áttograði og leysa fannst mér, leikmenni brugðu seint við en við gerum það vel í hálfleik og mér fannst við hafa öll tök á seinni hálfleik, spiluðum boltanum ágætt út á vellinum en sköpum kannski alveg nóg en það kom þarna samt ein orrahríð sem ég vilja enda með marki. Þú náttúrulega kallar á Tryggva í hópinn aftur í dag, hvað gerir það? Já, bara við, hann uppalega þegar hann fer í bann, þá hugsaði ég mér mánaðar bann og fjóra leiki og ef hann myndi standa sig á þeim tíma þá var alveg möguleiki hann kemur í hópinn en ef hann myndi líta okkar reglum og hann gerði það og æfði vel og þá var ekkit annað en að taka hann úr þessu banni og hann sérst komin úr aga banni og þá náttúrulega nota ég menn sem eru tiltækir. Þú er ekki vilja setja hann bara beint í byrjunarliðið? Nei, hann komst ekki byrjun liðið mitt búið að spila það vel að þó hann hefur æfa allan tíman og eins og hann búin að gera þá bara komst ekki liðið, þannig að það brosku meðfalt. Eftir að higgja, hefur ekki átt að setja hann inn á þér? Nei, ef hann hefur skorað, en mér fannst bara svo liðið mitt að spila ágætla á þeim kafla, ég var alltaf að hugsa hvað ég átt að breyta, en mér fannst að vera að spila vel á þeim kafla sem að hugsanlega hefði átt að skipta aðeins fyrir, en ég maður veit aldrei fyrir en eftir á og þar eru leikmenn inn á sem ég vildi hafa inn á. Eru að fara að sjá þess að Tryggva klára tímabilið núna með IBF? Já, ef hann heldur sér inn að það sem við höfum rætt, þá gerum við það vonandi og það snýst það hjá honum að fara eftir reglum eins og hinir og ef hann gerir það, þá vonandi klára þetta tímabil með sæm. Hvernig er þá staðan eftir tímabil? Horfið þið í frekari samning þá við Tryggva eða? Það verður bara alltaf komið ljós, ég er ekki fann að hugsa svo langt, ég verður ekki hana. Maggi, því ætluðu ykkur Íslandsmeistaratitilinn, þetta fór í dag, þetta lítur að vera gríðarlega svekkjandi. Nei, ég get nú ekki sagt auðvitað að vera öll liðin sem byrja Íslandsmóti vilja Íslandsmeistaratitil en við stemdum aldrei beint á hann í mínum huga þá tel ég að ég þurfi meiri tíma þetta lið til að búa til Íslandsmeistaralið en aftur á móti voru við sko eftir byrjunna þá voru við náttúrulega bara fannir að vonast til að komast eftir hérna toppbaráttu það tókst og við erum í henni núna en auðvitað er FH stinga og hérna þannig að ég sé ekki að við séum neitt að fara að berjast Íslandsmeistaratitil en við höfum stemt á Evrópusæti og gera jafn vel og í fyrir það eða betur og vonandi tekst það.